Imbangisme oye! Imbangisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Bamama oye! Bamama oye! Bamama oye! Munankumbwa seye mwane mwanda belela. Diambu imuludi. Muna lwele yendi ibuna dienena. Mama mwilu simba saro. Na mama mwilu kama na vontango ni fueni. Salu kifiti sala mwana moko matata mfumanlongo papa diangenda kontima. Mama wakala yendinga. Yo papa nguriza kuzazi. Ngatuka bweko. Beno mpelu siamana nemu na papa mfumanlongo. Salu kitunga man, salu kimone kene. Hulu batata bado kwenda. Betu bana vo batekolo tusidi. Benu takutufia ulisa. Muna Yerusalemu diankulu jakala mafola. Saluba sadidingi ya sambela yesambela. Unu kikimpe mu Yerusalemu diampa done mafola ibenu. Salutwa sala samela yedi kila zinzenza ngatuka bwe beno tutatunga Yerusalemu mnantia mvita kari mbandu ya nchilulu ya chuka imumu mumonekena mambo maonsono imumu mbandu ya nzambi kasongela lendo kiani kari satana ntamu ya yingi kabakili. Mimi ya satana tumona nkembo kankembo ko. Imbungulu yina. Kembo katata nzambu wena. Ngatuka bwe. Idina bimpa bisakiti. Bimpa biwe onso bitakuiza la mpamba ko. Munuani satata mwanda velela. Citoyen ka sasi langa di mosi. Vita za zingi. Plan za zingi beta sala. Yempe. Zirenyo za zingi zita salam. Kari video nzambi dikakubikire mubeto. Tantu video keta nuanisa. Mume na mambote betu mana tubelanga. Mume na mambi imana tuzolanga. Ewe muntu kitani kizaya ko nkibi kuiza betu zevu nsia mpatu takwenda. Ponso mkungwa tegi mtafuasi kunsia velela tusinga kwenda. Nani kutufila kono? Yesu. Kabeto Yesu katunzoleleko. Ebu nchiyo wetu kotela yo. Nchiampa, zulu diampa. Entoto utudi atanga beto, mbasi kuna wazulu kabadi atanga oko. Vo filusu, mbasi, muzule zulu kakala. Kalini di atang toto ukadi wa sumuka wana. Alors toto wana wa sumuka. Alors mutangu yenu navo dietu kaka betu baotu tuka kutubambi kanzi vonungini mbasi kafuti kufuka mana
munza hivyo nungini mbasi kafutifuka manange muntu kadi mpasi wena toto ina nzambe azole balula kimpa wabana bazinda lalanga bafuti mona kankema ndio bantu bakigeni kusalila tata nzambe kindu kazitakuiza mpamba yeka bonson kindu ine akara muna 21 te de bundu zediga ka kungana bankaka bawoga kwao kansi nge mwana tasta simoni kimbango vowele boy kiese pasi ngi woga mabundu mankaka lowoga kansi woki kimbangiste wowele ala kindu kazikuizako abe mata tamon kansi zayo dilu yenkwetu so menos biakala kwa bana kwa mitanto, kwa mivuzi, kwa mintiaki mpasi sizakala kanchi bana banunga nkembo wa mvuyamvu Zulu yentoto sibia vempoka eske diamudene sija luta karile sa luta tuzinda lala nkamba mpasi tutawatunge kansi makesa masata na kuna budika benana noani sabena yemba bima beto bebina yao na moko kanisa katoka ko karimuna bafundi sudua kibya kutuma waganga ya mpila wana ntamu ina mpasi zivutukiri kwa bao betu kuna mkiesi toka tina wa mama mafola ma Yerusalemi mokana tujimokana tusiama kaninza minkembo wingi kakubikiri mubetu tadidi ya loswa kwa mason kantungi ya mizinzo kansi tadidi na ule da bonga yaka turi de mona fondation ana coin parce bantu ba mona ngatu ka bwe iba nani ba betu tadidi ya loswa ya nyafuna kwa mitanto mvuya ndombe mpasika kalanga betu badombe betu ko tabebis tuka monantete yembalu za onzo nge futi monavo nzai bungu nzai onzo babanana banunga una babanana noe nkento yebana bazitubana bubu di sumkweli akadia tuka dia futuka munzo kwa ndombe kwa ndiaka mwana wa ntete wa noe katubebisa wiwulumpe beta otiaka di bundu banani betu bando bundu de mwana velela jokon da tutachaka da donc betu ndombe kitikiba tutula kiti ndombe yo kitinki visulunkat toujours betu kwani vogo membi panga zambi maonso mambi katikile ndombe kibe fumalo na teye munantando luzitula luingi fumalo mbanza yanyo ngakiri munkamba ngele kumatali sabu girinzali ngele kuna simukuna bosizaya kanavo mono imwana tata simone kimbao ngako kusiri sawa finguru nchako matadi ebuye ko balo silam fumalo matadi kitikundamu ya luila ti kuna kaza nguru bonso mama mona bana ba Israel babaka tumbu baonso bantu bana bakawa kifuila bakaka bakifika maladi kama mansako baiza visa ndio diambitu wengi vana bavutuka kunkamba bizi kwa mfuma mbanza balomba ndani bosi bakubalembo kila donc
mpita ediamu kwange ensamu kwange kati bantu bambi bubata sala kyanza kuna bamama tusiama kabeto tutonene visa ilanda sam nzaya mvimba tutakula kabeto kagaga kukansi nzaya mvimba karingenu za batantu kwa ndazena inayaterevo kaluzengi bisambuko mono kai kulutela bontango ifuene ruini kaluzengi bisambuko mvita ngorena batantu batela mabena reni musara bena silo talaka makuiza kuntwala dine atelevo tusala bizinga bebambizi tunatueli zinsusu nkombo mameme byo bina bitoyela tutoyela kani mambo simakara bwesi makarela byo bikalanga vo munsalulu yambi sibya zimbana byo bikala vo munsalulu yambote bina bisala yetu bitudia kali nsala yambi bimbevo biniekene luirombe munsala yambi bimbevo biniekene kali ntama tuzimona bankaka bamasengori bwe bakudiringi bwe basansukiringi bwe badiliringi ana kinzunga kwa ntsombe ana zana fingola ana fen empuku ana yena yiwe honson ayo bonga ka yoka diligo yoko wenyo tanso nangokin yoko wenyo belele yoko we muna bela ka beto mpola muna mpola ya baka mpola no zepi mpola kwesa katula menga ndama menga kali masaki muna mpola ya baka kamara monso kinsi akulu mamingi dasayela unu gi ebe mama toktuanga pasi menza ambizole katuvutula bwe mavutukila yani kibeni tata mwanda vele la vutula alors kwenda kwa ndako jeteke kisalu kina yani kuna buzi kutubamba le dakantima tuvutukila na kinzankulu ebisambu bina kaka monu kutubisambu ya benu kaka mwile mfunu bya bingi fola ma fola ma Yerusalem baba simba Yerusalem ebe umero mona vivo Yerusalem lusalanga programme luiza ndem dan nilu ko nenam passe tukulu bo kele pelu je voane la mu Yerusalem alors tour par tour bana bele bana basiri bana mona comme ça mamu menan zaki menda malembo menan zaki wakana kwanza unakatukwenda kwa ndako sana bindu muduiza tamoke nanga tunakurusoto ne musi etwa zaya bantu bwe bazole munzayo mintantu bwe bazolele kansi moy tutela mon katu mana fika bunti boka mo masiri malema le mtuweni koto yambela tena ntantu bwe ka kuwikiri kibita kuiza etu bajen umwini fuka ngenge ba mama konsudiama lembo kaka dilombo lwa tukambangi zantoto yeza zulu yebetu naga ikata tambala lembo ba mama mkumba se mwana mwanda vele mkumba se mwana mwanda vele merci Yamula tatema mama kutolele kata mkumba se mwana mwanda vele mkumba se yamwana vele tusama tata nzambe mfumu Yesu tata mwanda vele la betu balabaku tutombokele tubokolo ba mafola volume kya unu si tukota mvua mpaya wa 2011 mamingi lukutuvangiri kuhunza itela mane zimvita za zingi kanzi yena de lokubika beno bika de vangama bazingilanga muna mpasi kanzi kabayo yeleko muna salu kyangeta tanzania bakigana vimba katoleni safutu kama nimako musalu kyao banzela kwa mosi
bimbevu lulu benito mavimpi salanga ya maladi kai salanga utukindisa kali mtanga mvita twenena mawonso mampase mpasi kwa bao kazi mkena vuta kutuzingisa tata ngoloka katulombe mpasi twasale sala betu situvamba nange kuvamba ne muntu muna tukwenda tukala vitentu sala malima kengisa sunguro nzola kalepi muna zona kwangeseye mwane mwandabela amen. Tuenda kiambote mwini bande banda kasadeka. Seye mwane mwandabela amen.